Ҫурла уйӑхӗн 25-27-мӗшӗсенче Раҫҫей тӗп хулинче пӗрремӗш хут ача-пӑча культура форумӗ иртет. Унта ҫӗршыври кашни регионтан 1500 ача хутшӑнать. Форумра 60 ытла мероприяти иртмелле. Ача-пӑча культура форумне Чӑваш Енрен 7 ҫын хутшӑнать. Вӗсенчен кашни тӗрлӗ шайри конкурсра палӑрнӑ. Ҫак ачасен шутӗнче Максимов ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча шкулӗнче, пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча искусство шкулӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта ача-пӑча искусство шкулӗнче, Елчӗкри ача-пӑча искусство шкулӗнче, искусство колледжӗнче тата Чӑваш наци музейӗнче чӑваш тӗррин шкулӗнче вӗренекенсем кӗчӗҫ. Ачасене суйланӑ чухне ӗнтӗ эпир вӗсене вӗсен пултарулӑхӗсене шута илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫак форумра ачасем тӗрлӗ направленисенче хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енрен каякан ачасем форумра 7 енпе хутшӑнӗҫ. Юрӑ-кӗвӗ искусстви, ташӑ ӑсталӑхӗ, театр искусстви, кино тата анимаци, ӳнер искусстви, ҫӗнӗ медиа, музей ӗҫӗ-хӗлӗ. Елчӗк районӗнчи Елизавета Мурзакаева ӳнер искусствипе ӑсталӑха ӳстерме палӑртать. Эпӗ ку форума хутшӑнасса хамӑн преподавательтен пӗлтӗм. Ҫак конкурсра пин-пин ача хутшӑннӑ пулнӑ, анчах та эпӗ ҫанта лекме питӗ тивӗҫлӗ пултӑм. Тӗрлӗ пӗлӳ илнипе пӗрлех форумра ачасем ӑсталӑх лаҫҫисене, расна тӗлпулусене хутшӑнӗҫ. Сӑмахран, Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗпе Ольга Любимовӑпа курса калаҫӗҫ, хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов.